Hallo, wi sünd Marion un Christian Hartrampf. Un in dat Höörspeel Hanna un de Hummel leest wi de Rullen von Mama un Papa. Jo, un de Papa is een, de bi en Rundgang dörch Hamborg allens beter weet un jümmers allens nipp un nau verkloren mutt. In Oosten twischen den Jungfernstieg, den Göösmarkt un dat Alsterfleet süht een Masse Geschäften un Kontoren. Man in Westen, dat hier, Marianne, hier is de Westen. Üm den groten Neemarkt rüm gifft dat Masse Wohnquarteren. Jo, un för sien Dochter Hanna is dat natürlich mega langwielig. Un Mama versöcht, twischen ehren Mann un ehr Dochter to vermitteln. Aver an'n Enn is ok se von sien Gesabbel nervt. Un so'n Höörspeel optonehmen, dat weer so'n beten komisch, hett sik dat anföhlt. So ahn Bühn un ahn Tokiekers. Nu sünd wi heel neeschierig, wo denn dat Höörspeel so worrn is, denn wi weren ja gor nich dorbi, wo de annern ehr Rullen leest hett.